WWE Championship One vs Two Hello dolog norok jotro lamsugo sapung entertainment YouTube channel norok to ani khorang no jutarok phanong jagoi mano tamoni hingke siari burung phaiye kesang mani bagoi kongrai engoi totora disturb mungki tongkha hingke te kaisa kok sengtini sabno rules khlaina hingke o dim sagorni thampui rok no je babe bahar lai cake dilaikha abok hingke sak no hero wansuk laija hero ni angtini borok no zero khairina hingke kongno besi kamang salailia dineni video no start khlaisna Norok to jotoro nukba khena dim sagoro WW soli mani norok khai wanchuku si tongba khena tei mungsa WW da heno nei mo ate WW yado ri dalai thani abol tabul englai mani WW simo agi norok to jotoro nukba khena sete kopro layei gurmal englai mani mo bo sem ate nyo ri dalai thani abol tabul engai gulmal englai mani borok bo bulanya phano jotono janjane content tongo beri sikla malai mani bulai mani toklai mani jaga hingke o dim sagor asake popular mo buri hingke dim sagor WW bulaye uina rongnai o te masa hingke bokhanai sasigoi tangjangnai borok bulaisane bulaye dim sagor klei sari toni se tabuk hingke social media se klei sari toni baisu borok ni o kigri laima rong no YouTube phunugoi maya do olokhe ani channel sandal klei sari rijangnasi hingke o kigri lai thani uina rongnai social media o phaiye tamo hini saikhnarika norok kisa khanainali ang o video ni kasar mazaro kono phana kok saya do direct video ni paithago taisa salai finai taisa kok sana musungo jemia wo Facebook WhatsApp norok masa burinyo bulai man nugui man khana abno te ang tini sana bagai ma phaikang sana bagai video mas ramka toka abo bujak man hingke ab burini se saya manchin kun saya kare bin sayan bagai bo bujak ha bo tamni bujak hingke puilan siming paitho jrang nong no saikna rna puila wa hingke ang bo sin man hingke amake se sinu bong parawo ani mare hamjak thango ang bong para beranya hne thangpro borok ani mare songni nogo beranya hne phaipro hingka ang sini laikha bo bai kok rok salaikha kolaikha hingke namrok nalaikha pro hingke number nawe ang salja nogo problem gnyai ang bara tongmon bisingo ang bara chena hne ang bara mayang mi tongkha hingke bo sawo oko ang bai bara share khai tongphadi ni sawo hingke ang bo bai thangai tongoi kha dui ek mas singya oko busuro ongkhana ek sapta rok ongkhana tongmani hingke ang apro saimang kha je bo drugs rok sawo trok ne ang saimang kha ang bo drugs rok puja okhang bono drugs sawo ni saisimaya hingke pore hingke ang bo bai tongkha kokha hingke ang bon to drugs sawo ni saiman thangkha hingke salja hingke bo to phana ano officer no thana hne logi sano officer on kalbari o thana hne bini yarni bondol ni kalbari pho ga no bon logi tlang thangka gang thangka bo baksa hingke thangmani pore o hingke phaigya phai 2-3 din hai tongkha hingke tongbara o phai tongkha 2-3 din hai taisa hingke ang bo dol ni kalbani invite mangkha hingke ang thana hne bona ang saka hingke bo thangya hne chawang bono thamda ni singmani bo ka thangya ni chaw hingke ang sajongpon thangsina hin chaka bono hingke tongra dehini henu bo ano engko ang kaisa jaga thang phaigirna hne nyai anphun tlangai thango bafro drugs engko sana bagai te mangni buri bin logi tonga dino hingke a mangni buri bai borok borjon drugs ana hne drugs na hana hne thanglai kya anphun tlangai thanga dino kang bongno wait khai tongkha na singi tongkha borok no puro phaino hne anga dino kalbar thana hne nyai ang bongno na singi tongkha hingke anga pruo tara hora ke dama bari ba hingke ang let titing damani puila o ang bini je a begori bini ri tong hne ang saimia let titing da khang ani dino ang a bego ani let titing da oi a bini bisingo bego ri tongmani ang saimia hingke ang phat ke ri dama ba asek khel khajali ya bini je ri tu tong kurei hingke ang ani ri daba kya hingke bo sokpa kya hingke bo phaima logi je ri check khayo bego bini ri tlang ya am hake check khayo hingke check khaigya hingke bo bini ri kaisa mankha bag tolao ekdom tolao bini ri kaisa mankha amuk kunuya okosi tamsin khamo sat t-shirt je kaisa hingke bo t-shirt kaisa tolao klai tongmo bai bo bahai ke ano sikok hne bo saimang khaba
bini ari kaisen dam busuk ba boano sai tong ri khogo hayengo hunnyai hingke tokhono bano apro bo ri siko rok hunnyai ri khogoi talang nai rok hunai t-shirt kaisa baisa ri khogoi talang nai hunai ri siko rok hunnyai bano busuka laman chiming busuka bano busuka hingke ang tokhono ani ri rok kun phan talang ni adino jokhon te bobai bujak hingka ang bo ekta phan bono ang yak buti saya bano nuko adino nuko butike buka hingka wal logo pura ano bokhro rogo tok kha walo bokhro rogo tok wine rekha hingke puro kat tukra rok bai bo bokhro rogo tok kha ko kha ani pura mukru apru phati thanga hingke bisingo bo thapra rok ruo phikung rogo baske busuka bakhna sache bukha bo to phana ang bono ekta phani yakti salia ang tikhano nogo thangpai kha nokni borokno call khai ang thangpai kha ang adino oburino ang thanao FIR bo siang bin bagai thanao case buri khang oburino ta ano bumanti an nokni borok thanao bo case kha bin mungtui tofano omo jungno taisa mane bono phiogri rekha jung kunphon khailia oburino hingke ang no phiogri rekha jung kunphon khailia oburino hingke ang hageno nogo siring thangi tongoi kha এক বছর হাই থাঙ্গি টঙ্গি খাতা আইকো তাক বাকি এক বছর খাতা হাইপন আং অর তাইসা তামনো হাইমান কে বেশি ভাল লাগে খ কে হাইকে হাঙ্গা বানো নুকা হাঙ্কে ন ওয়ালানে লগে মাং সানু ওয়াসে পুরো বাহানো ওয়ালে লগে সানু আফরুবো বাজারত লিকটমনি বাজারত থানা হানি থাংফুরুবো অফরু বাহানো তে মাসা খরচ বুरै সাবজন লগে টঙ্গ বিনি হাঙ্কে অ বুরিনো বো তামজন খুনজো সেরেক সাবুই বড় আং বাই ওয়ালানে লগে সানু আফরু বাহানো অ বুরি বেকनै হাঙ্কে আফরুবো ang pun sabulia hangke kok phegra tekra salayo apurbo buri beknoi hangke angam tike kati phayo ka apurbo hangke usgango je norok je video bare lam tike nugu tongman Facebook WhatsApp nugu tongman hangke adino sung kunu bulani hani sung kun plan khaja grei bulani hani bo thangmaya sung chini manai beknoi ani manai beknoi bere tongman hani sung thangmani adino hingke bono nuguri riwo bo sungno nugu singo haine norok biang thana sa hne sungo hingke sung saka sung yangono bere tongma hne haimani hne saka sung hingke bini to already no norok to dongo TV rogo joto jaga news nugui mangkhana hojun kolni nimo drugs awi buri bara talongai thu hne ro norok nugui mangkhana o news viral ungjak norok to nugui mangkhana o video viral ungjak rok hojun kolni nimo thangai nai bara o buri talongai thu marok norok nugui mangkhana o news bo nugui mangkhana amo o burino je bujangnai o burino afro bara o talangai thoni norok je news honung mani o burino mo viral ngo afro bo hingke jeng o video no jeng nukjak borok viral ngma rok obo badia borok onek no tebo viral koto ungjak borok ni 2-3 ta video viral ungjak tongo hingke jeng obono wan suguinai jeng bo bai tongkhe to jeng hani hanjanai bole bo to kaisa drugs janai burui drugs o ako hingke jeng borok bai buti khe kok sawi tongma ba hingke buibo to sungno bo bai tong hangke to buibo to sungno hanai bole bo bai gurungi tongkhe to bo bai godalai tongkhe to sungno bo hani wan sungnai drugs janai burui hinai wan sungnai bole hingke jeng hai hinai nyai jeng bono care khaya nei jeng bono care khaya ke jeng aja hanai thangpai kha hingke thangman bisingo to phano bo sungno rutharu adino bo je bo bujangman dino bo haino bo sungno ruthare walne kaje sani tonga dino bahani sung bono kun khaigela kamu bose sugang yakti sabmani bagi se sung bono ma busiu gisa hingke ha dino bo sung bono kyar khaye ke se thangpai kya sung kun bugla kamu bono sung bulanya hani thangya ba berai tongma hani sung thamani hingke borok bo phayo bo ke saisung no teke bini dol chalarok tongo wan sarok tai sabu tong 6-7 jona hai tongo o buring yanggulo chalarok hingke chalarok hingke onyo saito asugui tonglayo hingke bo hingke saisung no sungno sungbai kok sana hani bulanya hani phaya ba ang saimeya hingke sung bulanya hani thangya sung berai tongma hani je thangmani hingke sung asugui tongma se batha di himang khana da burai burai hinai sungno ruthari hayu hingke sung batha ka bono nugui hingke tamo sadi ning bono hingka hingke bo sawo nang tamo ano champonogoro manjakhe bujang bunai hingka hingke bo sawo nang tamo ano champonogoro manjakhe bujang bunai rok ni sa humna ja hani sawo nang ano champonogoro manjakhe buna hani sa humla ja hani sawo hingke ang saka bono nang nono sabo sang nono buna hani samani nono sabo sa sadi hani hingka ta bo sawo
niko ang khanao ni sao kono no sabu sa je sanai borok no buskango tubudi sunglaya no buskango no hne ang saka hapan ang khana ja khne se nangano bunai tam han nangano sompono goro bunai hini hino do bula sa ni hino bano nga topon apur bang yakti saya nga nga bono topon ang bojoli te ting nga nang khana bunai haida bula sa budi hini nga ta ani kun saya sekeri nga ang budin ni mas ne bula ambo se boano bukatam khanya sa hane je bukhana chachi ge se buitong kha boano bukhana chachi ge sikang pula bu hungka ba ke topon anga puru bono yakti saya ko bukhana chachi mani boano siya kaliya er bisingo bo an logi tongnai manai jeno rong nugi mang khana video apruwa aburei an logi tongnai bo bugla khamo bono apru ban bukhana chachi ge tong bisingo bo bono borom na hne singno mana khanya hne haipruwo bo sana bukhana chachi ge tong khang ba bo singno mana khanya hne rom kha rom ma se sikang na nai ma se oburei onek musimani ya ani je bukhana romani ani je logi tongnai an manai ne bowasan bohogola thiri rikha hingke bojo lijagai bono kicha bukha ang bukha an nai sala thiri rikha hingke bang busina ni bule ma busina ta bosi an bukhana boya siya khaliya ja bisingo bo bini saya go siya bo an manai sala thiri ri bohogo hingke am boge ang bono ma bukha je stam ni hingke norok je video nungmani hingke norok sungno siming buma nukhna aw mani wang sungno siming buma nukhna tamni hingga ke bobo furu hingga ke afru ke fan chikre jing tinjon asi esing an abrini dolok tongo abrini dolong ke onek hasalo hingga jing bufur bulai furu hingga ke buje bobo furu hingga ke aburi je bujangai bu sungno pas bu furu hingga ke afru ke video sangai chikre ke fan chikre jing tinjon asi hingga asla rok hingga ayang onek hasalo si borok sungno sai simaya sungja afru bulai furu ke fan kre apuru sung tinjo nasi bos sekang yakti sawo bo jungno bufuru ngake video saknai kre sung je puru bono bukha apuru hungka hanke chini dol phaine kisa video sakha omo bo sung kuno video sakmarok sung kuno saisimaya video sakmarok saisimaya hingke norok ningana wo selarok hunu ko phaye video sak to hmeng nong nugya neng bakana tangoi thangka hino neng oro social media o phaye sak kaham kok sama bai bunyana kaham hinglak bele lai thangjak salo bara no tolangei tholayo humani bo bwrei apro ke kebo saimaya gja o www ni unyar ngai bo thamchi sing kajangma bai jotono sawi ri bakya o kigri bujangnai bwrei se hnai